okreleni andithethi loo nto. Andithethi loo nto. Qha. Yep, gada swele gada. Omangcola sihamba nabo apha endleleni. Balapha omangcola ecankwethu. Balapha. Abekho kuthi. Apha mangcola. Gada. Kuthiwane apha. Uzixelela uba okay wena ndiza kugada. Jongile. Qha ndizawuthula ndithi ngathi andazi niks ndakuthi. Ndinjalo ke mna ke. So ndithethe niks nabantu bacinga ndimuncu. Benza izinto zabo abantu bakaThixo ndikhona engakhange ndibajongile qha ndigade ezakum. Gade ezakum zakuqonda ngqo. Yeah. Right. Ndithi ke guys yabe icothoza ke iprocess yam iloo nto ke ndawufumana ke lo mzi ke ba-aplayela ke shem umzi nyani kwacaba yinjem ndiyawunikwa ke umzi akho nto ibitheni uzawufumaneka umzi. So yabe kukusolveka kwezinye zee-problems zam ke. Okulandelayo ke ngoku kwezi problems zam zisolveke endizisolve ngokwam phofu i-UK ngeke ndicothele gqithi babe ndilinde